Kua tae mai tētahi o ngā tino tauira o te kura reo i roto i ngā tau ki te kura reo i tēnei tau nei nō roto mai o Ngāti Tūwharetoa, ko tōna ingoa ko Hēmi Te Wano. E mihi ana ki a koe e te hoa taumuri, e te hoa mauroa, rawe te kite a koe i roto i tēnei taiao o te kura reo. E, tēnā koe e te mana, e rawe hoki te kite anō i a koe. E hoki ana ngā mahara ki te Whare Wānanga o Waikato, hoi anō tēnā kōrero tēnā. Tūwharetoa, me kōrero tāua mō Tūwharetoa me te oranga o te reo i roto o Tūwharetoa. Ki ō whakaaro, ki tāu titiro, e pēhea ana te ora o te reo i waenganui i tō tāua iwi o Ngāti Tūwharetoa i tēnei wā? E ora ana e kare, e ora ana, hoi anō, e moe ana tāua, he mahi kei te haere, kei te whanake haere te reo i roto i a mātou. Koirā tā mātou, he whakawhanake, he kimi rautaki, e whai, he whai hoki i ngā tauira i whakatauiratia mai i te momo pēnā i a koe, ā, i a, e te whai hoki i ngā kōrero a Tā Tīmoti mā, i a, i a Pānia Papa mā, ana, ā, hei, ko, ko te painga hoki, kei te noho ērā kōrero, ērā akoranga hei whai mā mātou i roto i te kāinga i a Tūwharetoa. He aha ngā momo kaupapa kua whakatūria e koutou i roto o Tūwharetoa i ngā tau nei, i runga i te wawata kia ora te reo o te iwi o Tūwharetoa? Ā, me kōrero ahau mōku anake, i roto i ahau i a Ngāti Hinemihi ki Tūwharetoa. Kia ora. Ā, ko ta, ko tētehi o ā mātou nā rautaki ko te, ko te kura Māori. Ko te kura, arā, ko ta, ko taku kura, he kura ā-iwi, ā, ko te reo, ā, a te, me kī, te kaupapa matua o te kura. Nō reira, ki a mātou he rautaki nui tērā e whai oranga ai te reo i roto i a mātou anō. Koe tēnā, koe rawe tēnā kōrero e hoa. Ka mutu, kua rongo te motu whānui i ngā kōrero mō te whai a Ngāti Tūwharetoa kia hoki anō te maunga o Tongariro ki a koutou. Tōna mana, tōna wehi, tōna tapu, ērā āhuatanga katoa e whai ana koutou kia hoki mai te maunga ki a, o Tongariro ki a koutou. E pēhea ana te haere o tērā kaupapa i tēnei wā? Ko tā mātou he whai, he tautoko i, i tā mātou Ariki, i a Tā Tumu e mea nei. Ana, ko tāna ki te kāwanatanga, kua tae ki te wā kia whakahokia mai te mauri o taku maunga. Nō reira, ko tā mātou he tautoko i a ia, ā, kāre au i te tino mōhio ka pēhea tērā tautoko, ā, atu i te, āe, kei te whakaae, mehemea kei te kī mai te Ariki ki a mātou me pēnei, ā, me pērā mātou. Nō reira, kei te rite mātou kia hoki mai te maunga ki a mātou, taihoa e kite ai, ā, ka pēhea te, te whakahokinga rā. Hoi anō, e whakapae ana mātou, ā, he wā tōna ka whakatūria he hui ki runga i ahau anō, ki Tāpeka, ki reira whakamanatia ai tērā whakahokinga mai. Ki ō whakaaro, koinei pea te hiahia o Tā Tumu hei ōhākī māna ki te iwi o Ngāti Tūwharetoa otirā ki te motu. E mōhio ana tātou, kua kite tātou i a Tā Tumu i roto i ngā, ngā tau nei, kei te koroheke haere tō tātou ariki. Koinei pea tana hiahia, kia, ko, ko te hokinga mai o te maunga hei ōhākī māna. Koirā tāna ki tō tāua hoa, ki tō tāua whanaunga, ki a Julian, i roto i tētahi uiui i ngā tata nei. Hoi anō, ko tā mātou e tūmanako ana, oh, e hia kē ngā, ngā kaupapa kei mua i te aroaro o tō, o tō mātou ariki. Nō reira, me kaua au e kī, e koinei tana mahi mutunga. E kao. Tēnā koe, tika i te tika tēnā kōrero. Me te tūmanako ia, ā, kia piki tonu te, te ora ki tō tātou Ariki, arā, kia, kia tauroa tonu te ora o tō tātou Ariki o Tā Tumu. Hoi anō, kua tae mai koe ki Te Kura Reo o Rotorua. Nā te aha koe i haere mai ai ki Te Kura Reo o Rotorua i tēnei tau? He aha tō, he aha ō wawata mō te kura i tēnei tau? Ā, nā te ātaahua o, o ngā wānanga i roto i ngā tau, tērā tau hoki tērā, ā, i hoki, i hoki pēnei mai ai tēnei uri o Ngāti, o Ngāti Tuwharetoa o Te Arawa waka, e waimarie ahau, e, kei te wātea au ki te haere mai, kei te hararei tēnei tumuaki nei, ā, nō reira ka, e tika ana kia, kei te haere tonu ngā akoranga nē, nē te manahau, nō reira, ā, nā te hiakai ki tō tāua nei reo rangatira, ā, kua hoki mai, ā, tēnei, ā, tēnei tauira, tēnei pia ki konei, ā, ki te whakarongo, ki te, ki te ako anō i mua, i, i, i raro i ō koutou nā rekereke. Mihi ana ki a koe e te tuakana, tēnā koe, kua rangatira a Te Karere i a koe i tēnei rā. Ka mutu, he taonga katoa wēnā kōrero i kōrerohia e koe kia mōhio mai koe i a tāua i Te Whare Wānanga o Waikato, ko koe tētahi aku tino tauira ka titiro ki a koe me tō mōhio ki te reo ka whakaara, ū, me rite au ki te, ki a Hēmi Te Wano, me rite taku reo ki tōna. E mihi ana ki a koe, brother. Tēnā koe. Kia ora rā.